Selâm aleyküm, UA Qırım telekanalında haberler canlı yayında. Studiyada İmran Üseinov çalışa. Milliy Meclis reisi Belorusiyadaki vaqialar içün seslendi. Antibelorussiy rejim, rejim anti-lütskiy. Sabıq Yedinaya Rossiya partiyanıñ vekilini yaqaladılar. Голосовали на референдуме за российскую? Не буду врать, голосовал. İşğal etilgen Qırımda daa 42 adam kovid 19nen hastalandı. İşğalciler haber etkenine köre, bir insan öldi. Umumen pandemiya başından 1637 insan hastalandı, 19 insan elâk oldı. İşğal etilgen Aqyarda soñki 24 saat içinde eki insan hastalandı, bir adam öldi. Umumen 401 hasta, olardan 12si elâk oldı. Ukrainada daa eki antirekord qırıldı. Keçken kün içinde 1592 insan kovid 19nen hastalandı. 315 insan hastahanelerge yatqızıldı. Bu aqta Ukraina sağlıq saqlav naziri Maksim Stepanov haber ete. Bu sefer eñ çoq hastalanğanlar Harkiv vilâyetinde, ondan soñ Lviv, İvano-Frankivsk, Çernivtsi, Odessa vilâyetleri ve Kıyiv şeeri. Umumen koronavirusnen 86 biñden ziyade ukrainalı hastalandı, 46 biñ insan tedaviylendi ve 1992 adam elâk oldı. 22 insan keçken 24 saat içinde öldi. Belorusiyadaki yaqalanuvlar ve narazılıqlar aqqında öz fikirini Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ayttı. Мені здається, ми маємо визначитися в першу чергу щодо таких глобальних принципів. Принцип справедливості, принцип безпеки людей, недоторканності життя і здоров'я громадян. Якщо з цього виходити, то маємо просто визнати собі, що режим Лукашенка це є вже такий анти, не просто антибілоруський режим, це режим антилюдський такий, він спрямований проти життя людей. Sabıq siyasiy mabüs Oleg Sentsov Belorusiyede yaqalanğan ukrain aq qorçalayıcılarnıñ azat etmege çağırdı. Ayrıca Vostok SOS göñülli Konstantin Ruyetskiy ve Yevgen Vasilyev bu aqta rejissör öz Facebook saifesinde yazdı. Kostya Ruyetskiynen men rus ordusınen Qırımnıñ işğali vaqtında tanış oldım. O, o vaqıt ukrain askerlerine ve ukrain tarafdarı olğan faallerge yardım etmege tırışa edi. Şimdi ise o, Yevgen Vasilyev dostunen Belorusiyede, Belorusiye paytahtında yaqalanıldı, dep yazdı Sentsov. Donbasstaki cenk veteranları işğal etilgen Yaltanıñ Yedinaya Rossiya partiyanıñ vekili Vasıl Lukyanoviç üstüne zelönka sıçrattılar. Bu aqta Natsionalnıy korpus partiyanıñ matbuat hızmeti haber ete. Veteranlarnıñ terbiyeci subetinden soñ işğalcini Ukraina havfsızlıq hızmetine berdiler. Tafsilâtlıca seyir etiñiz. Кто такой Василий Васильевич у нас? Заместитель секретаря первичного партийного отделения номер 487 ПГТ Массандра, город Ялта. И объявился в Конотопе. Да. Ну, член партии. Пособник российских оккупантов. Но вы же голосовали на референдуме за российскую? Не буду врать, голосовал. Голосовал. Так я голосовал, но я не хочу Так а никого чё ты сюда обманывать. припёрся? Второй, который у него брательник в самообороне крымской был, тот там сейчас документы получает. Ну, ничего, Ну, подожди. я приехал за ID-картой. Официальное заявление вам, как сотруднику полиции, что вот здесь, вот сейчас, на территории Конотопского, вернее, города Конотопа, находится сепаратист. Узнаете? Так он и не отрицает, что это он. Вот вам, пожалуйста, пособник, который на камеру признался, что голосовал за отделение Крыма, который участвовал На территории Украины. в мятеже, полный сепаратист, и он приехал сюда. Я прошу вас его принять под белые ручки и сделать все остальное. У нього закордонний паспорт. Ну, а ну подожди, народився. Громадянин України. А прописочку вашу покажите, пожалуйста. Чий Крим? Что так тяжело ответить на вопрос? Ну хотите Украина? Ну, В смысле хотите? Так что же его никто не забирает? Рви паспорт бери. Я не буду я паспорт. Так береги, що ж. Флагом российским. Которые с оружием пришли и оккупировали Крым. Российским флагом. Куди ви приїхали? Тут просто так вам, що спустять на тормозах, такого не буде. Куди ви? Ну и зачем это делать? Ну, зачем это делать? А что именно? Я вообще ж ничего не делал. Как вы не сделали? Вы предали свою страну. Все должны знать, кто вы. Если кому-то... А вот этого тоже пособника не давали. Belorusiye jurnalistler assotsiatsiyasında ise narazılıqlar vaqtında qaç jurnalist yaqalanğanlarını saydılar. 64 kişi. Narazılıqlarnıñ 5 künü içinde iştirakçiler saflarğa turıp narazılıq türküler yırlamağa başladılar. Bir qaç şirket çalışmay. Kimer kütleviy haber vastalarınıñ vekilleri işlerine çıqmadılar. Narazıcılarnıñ tarafına kimerde arbiyler de tura. У страйку в Білорусі долучилося будівельне підприємство «МАПІТ» та Мінський автомобільний завод. Припинила роботу і фармацевтична компанія «Белмедпрепарати». Загалом, як пише телеграм-канал «Нехта Лайв», страйкує з десяток підприємств. Робітники «Белазу» пройшли колоною вулицями Жодино. На протест вийшли десятки співаків Білоруської державної філармонії. Опівдні вони зібралися біля концертної зали в Мінську. Тримали плакати з надписом «У нас украли наш голос». На вулицях Білорусі люди стають у живі ланцюги. Жінки тримають у руках квіти. Автівки, які проїжджають повз, сигналять на знак підтримки. Учасниці протесту розповіли, чому зібралися сьогодні. Потому что мы против того, что происходит. Мы против насилия со стороны власти, которое применяется к мирному населению. На бік протестувальників стають подекуди колишні військові. Ганарыўся службай у арміі. Цяпер не сорамна. Та навіть окремі працівники міліції. Я, Голос Иван Николаевич, являюсь действующим сотрудником органов внутренних дел и работаю в должности участкового инспектора милиции. Коллеги, мы поклялись с вами защищать белорусский народ. Но вместо этого мы отставим интересы лишь одного человека, который насильственно захватил эту власть и теперь не имеет смелости, чтобы прекратить кровопролитие. Я призываю вас прекратить это насилие и не наставлять оружие на мирных безоружных граждан. З державних телеканалів та радіостанцій за два дні звільнилося щонайменше семеро працівників, пише видання «Тубай». Журналісти заявляють, своїм звільненням висловлюють протест проти насильства щодо мітингарів. Біля національного телеканалу «ОНТ» мітингарі вимагають правдивого висвітлення подій у Білорусі. Правду! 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 Протестують в країні п'ятий день поспіль. Люди не згодні з попередніми результатами президентських виборів, за якими нинішній президент Олександр Лукашенко набрав 80% голосів. Вважають ці дані сфальсифікованими. Bunıñ ise men sağlıqlaşam Facebook saifemizge ve Crimea Suspilne saytımızğa qoşulıñız ve bizlerni izleñiz. Özüñizge muqayt oluñız. Körüşkence.